Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík Julai 2025. Bicíbbaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar aró bicí hóboror surhí ókkol. Magbágiye Mondhúr mazé bon gorí rakíle 17 agor gúcito zone fisé 20 lák tiar dóre thiañ loiyóre eri diyé. Magbágiye Rohingya ókkolore koum hótom karwai jenosaid goijjé dé híin tadarat goríbolla Fortify Rights e elannama niyalaiyé. Mondhúr uttore Magbágiye Zammoinna, Sorkar Dobil, Dargohora, e fara iínor somónittu garí gúra solasol gorédde híinottú thiañ loór. Bidecór hóboror surhí. Gazzat mazé Israilor zalem fous ókkole wáci tirecá 100 zonor uore Folostin mari felaiyé. Hóboror húlasa. Atonkbadi Magbágiye Mondhúr mazé bon gorí rakíle 17 agor gúcito zone fisé 20 lák tiar dóre loiyóre Julai macór 22 taríkor dine dinor 2 baze eri diyé. Atonkbadi zalem Magbágiye eri diyé dé hítarare arekbar Arkanor bútore lottar de óite gile 6 bosór ziyól maribó buli hoiyé. Ehón hítara Bangladecór mazé aizar goi. Goto Epril macór 26 taríkor din Mondhúr Magbágir fulicor gáñthit 17 agor gúcire dóriyóre bon gorí raikké dé héçe 36 zon morot fuain, 42 zon maiyafuain, kule hale 78 zon hítarare atonkbadi Magbágiye 4 mac lóti bon gorí rakí Julai macór 22 taríkor din eri diyé. Hítara beggún hayong hári laracór gua Rohingya ói baade yó atonkbadi zalem Magbágiye zone fisé 20 lák tiar dóre loiyé. Górottu fañs zone 100 lák tiañ diyóre súri aiccé dé híyan zana giyé. Atonkbadi Magbágiye bon gorí raikké dé héntu súri aiccé dé ekzone hoiyé dé mozin hítarare ek dinor mazé hotó bát dito, kintu héçe salon foijjonto nodito. Atonkbadi zalem Magbágiye bon gorí raikké dé héçe honó dabai sút gorí nofariyóre dui zon gura fuain mori giyé goi. Hon súri aiccé dé hítara nizor górot mazé táki nofaredde híyan zana giyé. Súri aiccé dé Rohingya hítarattú Magbágir gáñthi ókkole 7 lák tiañ dóre loiyóre Feramfurottú Bangladecór kúle fargará diyé dé híyan zana giyé. Mondhú thoónore Magbágiye kabza gorédde thaimot mazé oinno oinno koum ókkol laracór goi dé hítara Rengun ar Bangladecór mazé zaiyóre sára loi tákil. Kintu hítarare honó kessú nogorér. Rohingya ókkolore koum ar dórmo forók gorí bon gorí rakí thiañ loiyóre arekbar wafes Bangladecór mazé foóñsai der. 2024 sónor Disembor macór 8 taríkot mazé atonkbadi Magbágiye Mondhú thoón guñçare kabza gorí laracór gua Mog, Hindu, Sakma aró héndilla oinno oinno bedeni koum ókkolore nizor górot mazé wafes zaiyóre tákibolla ijazot diyé. Rohingya ókkol Bangladecóttu wafes zaiyóre tákibolla giyé dé hítarare atonkbadi zalem Magbágiye dóriyóre 4 mac lóti bon gorí rakí thiañ loiyóre eri di abar wafes Bangladecór mazé foóñsai di felaiyé. Héndilla Bangladecóttu zaiyóre nizor górot mazé wafes zai tákibolla giyé dé 300-or uore góror gúcire atonkbadi Magbágiye wafes Bangladecór mazé fargará diyé dé híyan zana giyé. Arkanot bol sókti pawar loiyóre Bormar militari loi larái goijjé dé Magbágiye Rohingya ókkolore koum hótom karwai jenosaid goijjé dé híinor elzam di Magbágire tadarat goríbolla Fortify Rights e Julai macór 23 taríkor din elannama niyalaiyé dé híyan zana giyé. Magbágiye Rohingya pablik ókkolore dóri loi zai mara dóra zulum ottasar goijjé dé híinor mazé cámil asé hoiyé. Fortify Rights or noya tadarat mozin Arkanot mazé becbák elaka ókkol Magbágiye kabza gorí rakí Rohingya ókkolore insani hókor hélaf zulum ottasar gorédde héçe cámil asé buli hoiyé. Atonkbadi Magbági ókkole Rohingya koumore hon thaimot, hotúnot ar hon zagat mazé Rohingya ókkolore maijjé dé híinor sabut fonna só, Rohingya ókkolor muk zubani só dola gorí raikké hoiyé dé híyan zana giyé. Arkan Mondhúr uttore Dargohorar bazar loiyóre Dháke Tinfarar loi taallukat goijjá Zammoinna somónit motor saikel, tin sakke ola CNG garí aró héndilla sair sakke ola garí ókkolottu Julai macór 22 tarík lóti aza gorí beccót mazé atonkbadi zalem Magbágiye thiañ loór. Eskutarottu 5000 thiañ, tin sakke ola garí óile 10,000 thiañ, ar sair sakke ola garí ódde óite gile 50,000 thiañ dóri gorí loór. Goto mac lóti óre atonkbadi Magbágiye Ponza ar Cuezar fulot Rohingya ókkole añáza gorí óccon mazé thiañ loito. Ehón zammainna somonin mazé aiyóre thiañ luwa cúru goijjé dé yián zana giyé. Thiañ di faredde óite gile zaito dé, ar di no faredde óite gile wafes góror mazé duñra di féle. Zodi héndilla oinno oinno bedini koum ókkol ódde óite gile garítu lamiyóre thiañ no forer. 2025 cónor Januari mácor 17 tarikor din Mondur uttore Dargofara, Ferampuru, Acikafara, Arobcafara, Hayongháli, e fara iínor Rohingya sódor ókkolore atongbazi Mog bagiye mitingot dahái ful hór gora forer buli hoiyóre házar lak thiañ loiye. Atongbazi zalem Mog bagi ókkole ful hór gora forer buli hoiyóre Rohingya ókkolottu edún thiañ loi baade yó Arob mota ful hór goríbolla 100 zon foijjonto Rohingya fottí din kuli diya foredde yián zana giyé. Rohingya ókkole thiañ di ar kuli di rasta ókkol hór gorí baade yó ehón Rohingya ókkolottu añáza gorí óccon mazé thiañ lor. Atongbazi zalem Mog ókkole Rohingya ókkolore koum ar dórmo forók goríyore insáni hókottu din bodin mahárum gorí féladde yián zana giyé. Bidecór hóbor. Gazar mazé goto 24 góntar bútore 80 zon gura fuain só 111 zon Folostini mari félaiye, zeçé 1083 Folostini cámil asé buli Gazar sehíte deraiye hoiyé. Gazar mazé Israilor zalem fous ókkole hámela gorí 59,219 zon Folostini mari félaiye, aró 1,43,048 zon Folostiniye zohóm faiye. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarik Októbor 2023 lóti 1139 zon mari félaiye de asé, aró 200 zonor uore dóri loi giyé de asé de yián zana giyé. Aijjar hás hóbor e de eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.